Staig rasmuid le seisiú na achtar agus just na bráiteach le chéile sa caint ag fóil le ná an céna agus an sin béin téin agus duine bháin chud a heachtain tugann siad cách na bhd a cinnte rinne siad héil sa mála. So bhín leabhar sóisialt ten freisin chum mála fóil. Tá cuilteanna eile chéad grúpa is Chonamara dearmuid. Grúpas áring, cosarige, carna agus Leitir Mealláin. So mar cinn stúní léon gá chuilt mar chéile. Tá muid ar fad an bhródú leis na cuilteanna seo. Naid ecins muid duine siad crochta suas an seo, beannaigh siad go hálainn ar fad. Tá me tíochtan seo le déim líana agus is berála mai. Ní ra an clecht am fóil go dánig man seo. Agus tíana muid go leor rudí difriúil le hí cáis, le hí na nolaigh. Na tatú ná bhd mar sin na híine ag duine bhid ag do chláán héin nó ag cara le hí bainis na le hí bhd a gét. Bhín riime de dánach a brud mar sin áid, bhs a bhd tá dínta go persan tá héin le. Mar ecins tún seo siad cuilt éireachta. Díanú is speisialta le hín an taispeántas seo. Agus mar ecins tú istín seo sa lár tá tair chean gúlaim. Agus thar timpeall léir tá páistí go chuileóir tá bhainans le Leitir Mealláin. Tá an báid seoil, tá an bhún agus í grócaí, tá an tínteán mar a bhíoh sé fádó agus an teachceán trí, agus an rándáin ar nói agus an tasalín beag nedí. Na baistí lug bainan se le, na baistí se bainan se le chuileóirt Leitir Mealláin. Well, díana muid abord cearnó goháin sa rang, múnan síran le hon cearnóg sin íana. Agus beidir go nach teagín díon tain sa máil an teachtain sin, is máilm me gobal am lábha. Tugann te sínas internet bheith díana bhd cinn le do lábha feicrumsa. Agus nó ecins tú rud crachaiad. Tá cuilteanna díon tam gomach chud iníine chu héin, agus is máil ó hobiad. Agus an sin go mar ráraíon tá ceam mór chuas an sin díon tam ceam pink go dehanna go leor pincán. Beis eice go brach lei. Bhí sí an bródú leis nó a duscutí fud nódaige. So tugann siad samplar cuilt ar a gúilteannis tá díonta amsa. Tá sampla go chuilchinál peiste a bheith a dhéanana. Tá éinim ar chuilcheanna acu. Sin flying geese, Dresden plate, small pinwheels. Na tá tú cuilteáil tá sé iontach go do shláinte. Mítuach a smaoinehid rud tá tú íon agus tá sé sin go bag go do iontin. Agus naid hagus muid le chéile tí bhmóhann seo agus staire. Is ní heabháin go muid ag fólam rud cín achas ócad sóisialta mai céanna. Tá gon muid le chéile, gus bíon sprí agus creic agus gáire, ní léine i gomórtas leis an duine eile, ní léine ceappa go níos bharna an duine eile. Gus ócad dean de sóisialta bhíon san chumáile gúil muid fólam i cheardálann seo.